Đọng lại này chậm nè đặng bạn sầu bông phồn một chờ ruộng bị cha na kết bị cha na cho mấy nhom bị chậm nè đặng mà ta chậm nè đặng nâng miền đồng lại dạng na miền âm na dạng na ai chui ở dương cung cụ tam độ biệt na chẳng ngăn bà chấm này đăng này cứ dương thành tạo từ đó từ lựa cả đăng tràn bà bây giờ vậy bị chấm này đăng chỉ tu từ nó cứ dương bắt đầu từ lựa chấm niên để ai thôi bàn bà tại tam bất chấm này đăng bị chấm này mùi này cả đăng tràn anh nghe chấm này đăng bà hay bà ở vậy đẹp đẹp bọn năng ai thôi bán cái hai chấm này chấm niên bà đại phía xa cả tú cái hai chấm niên tôn chấm niên như rừng á chấm niên tôn nó cứ chấm này đằng chấm niên như rừng nó cứ chấm này chấm niên và mình nuôi dưỡng tam bích cu miền đó từ bảy thì mỗi cứ cùng nịch thì bí cứ chấm này đằng thì bảy cứ chấm này chấm niên và tiếng bay nắng mình ai khóa khỉa bà này bà tiếng bay nắng mình ai khóa khỉa bà này bà ព្រោះវាត្រូវតែទៀមទាពីគ្នាទៅវិញទៅមកយើងមានគំនិតហើយចំណេះដឹងហ្នឹងអ្នកយើងពិភាក្សាអ្នកដឹងថាគំនិតយើងហ្នឹងខុសត្រូវឃើញណាអាហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធគ្នាទៅវិញទៅមកនៅពេលដែលយើងដឹងថាខុសយើងអត់ធ្វើទេពាក់ព័ន្ធជំនាញយើងអត់ធ្វើដែរពេលដែលយើងដឹងថាត្រូវមិនយើងធ្វើបាទអញ្ចឹងចូលមកដល់ចំណេះដឹងវិញថាចំណេះដឹងមានតម្លៃមានប្រយោជន៍យ៉ាងម៉េចបាទចំណេះដឹងសំដៅទៅលើដូចជាយើងថាហូបស្រាច្រើនយើងដឹងថាយើងដឹងជាមុនថាបើយើងហូបស្រាច្រើននាំឲ្យយើងអាចឈឺក្រពះពោះវៀននាំឲ្យរាងកាយយើងធ្លាក់ខ្សោយនាំឲ្យយើងស្វឹងអាចជិះម៉ូតូទៅដួលឬបុកនេះបុកនោះអាហ្នឹងយើងដឹងមុនអាហ្នឹងគេហៅចំណេះដឹងបាទហើយចំណេះដឹងមួយទៀតឧទាហរណ៍ថាបើយើងមានលុយយើងចាយវាយមិនចេះគិតចាយវាយមិនចេះសន្សំនាំឲ្យយើងអត់សល់លុយអាហ្នឹងគេហៅថាចំណេះដឹងការដឹងមុនដែរឃើញណាបាទហើយរឿងមួយទៀតការបើយើងដើរលេងច្រើនសប្បាយច្រើនមិនទៅប្រឹងធ្វើការនាំឲ្យយើងពាក់ព័ន្ធតម្លៃខ្លួនឯងដែរបាទពាក់ព័ន្ធតម្លៃខ្លួនឯងដែរគឺធ្វើឲ្យអ្នកផងអ្នកដតីគេមិនសូវជឿជាក់លើយើងកលែងការងារមិនសូវជឿជាក់លើយើងហើយយើងខ្លួនយើងដឹងថាសบายច្រើនហ្នឹងធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងបាត់បង់លុយកាក់បាត់បង់ពេលវេលាសម្រាប់ជីវិតសម្រាប់ភាពមានបាននៃជីវិតគឺយើងដឹងបាទយើងដឹងជាមុនបាទមួយទៀតការដឹងមួយទៀតហ្នឹងគឺយើងថាតើយើងចង់មានឋានៈឲ្យខ្ពស់ជាងបច្ចុប្បន្ននឹងយើងគួរតែដឹងយើងគួរដឹងថាធ្វើយ៉ាងម៉េចអាហ្នឹងគេហៅដឹងដែរបន្ទាប់ពីយើងគិតយើងដឹងមកគឺយើងចាប់ដើមអភិវឌ្ឍខ្លួនមានន័យថាធ្វើខ្លួនឲ្យកាន់តែមានសមត្ថភាពបាទហើយមួយទៀតនោះការដឹងមុនពាក់ព័ន្ធចំណេះដឹងនេះការដឹងមុនថាតើយើងគួរធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យសល់លុយពុំមកយើងធ្វើការឲ្យគេបានប្រាក់ខែសមរម្យតែយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចអាហ្នឹងជាការដឹងមុនដែរបន្ទាប់ពីយើងដឹងអញ្ចឹងហើយយើងចាប់ដើមគិតបន្ទាប់ពីយើងគិតមកថាអូត្រូវចេះសន្សំត្រូវចេះចាយវាយជួបមិត្តភ័ក្តិយូរយូរម្ដងបានហើយពុំមកប្រាក់ខែមួយខែ400គូទៅទុកមួយខែ50ជារៀងរាល់ខែអញ្ចឹងទៅពីព្រោះយើងត្រូវការឲ្យទៅពុកម្ដាយខ្លះគឺការចាយវាយកំដរជីវិតខ្លះអញ្ចឹងយើងទុក50ឬទុក70 60ស្រេចតែយើងទៅឲ្យតែបានទុកបាទអាហ្នឹងក៏យើងគឺជាចំណេះដឹងហើយបាទអញ្ចឹងសរុបសេចក្តីមកចំណេះដឹងហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យយើងមានប្រៀបនៅក្នុងដំណើរនៃជីវិតប្រៀបហ្នឹងគឺវាមានន័យថាវាអាចឈ្នះបាទវាអាចឈ្នះឥឡូវឧបមាថាបាទយើងបានគិតថាយើងគួរនៅអដេញយើងបានដឹងថាយើងគួរនៅដេញ
Đảm bảo ở dương làm sự mặt tiếp cả sự mặt tiếp nâng làm thành ạ à nắng chỉ cả đằng à bà chân này đằng à dân chân này đằng nắng cứ bờ sân bờ dương chạy đằng trả miền này thả dương đằng trả miền này thả luôn dương nắng à à chân này trả bà à chân này trả hơi miền ao cả trả hơi cầm hốc cứ miền tây bà à, miền này thay tụi bây dựng đằng chân nó có nơi tầm miền cầm hậu đài phần này cầm hậu nó ai tạch miền tạch hay ai tàu tàu tiền tại bây dựng ọt đằng vĩnh à, cầm hậu miền trả thấy ai tàu ai thùng hay ọc các miền tịch à bà ọc các miền tịch à hay phía priếp phía miền priếp có ọt sự miền này à nóng bà xin là dựng ọt đằng á bà chẳng chân này đằng nóng cứ về thuở dựng miền priếp miền này đã ai chân này à, việc thuê dương miền ở cả trời của dương dù đằng thảo ở nơi bề đài chưa bị bắt thì kịch phục lộ chẳng dương cua thừa vậy à nó cái hạt đằng á dương dương đằng này dương cua thừa vậy cua chai bị lùi dạng mạnh và chẳng à nó cái hạt đằng và hay nơi bề đài sẽ kịch phục lộ lọ hỏi dương cua thừa dạng mạnh và cua rậu ấy và thay thứ ấy và thay chẳng à, à đằng nắng màu vì ấy màu vì dưỡng sắc xa màu vì dưỡng chia dưỡng sắc xa chia dưỡng điện sâu chia dưỡng sân kết thì nó cực cả là cái xã cực sắc thành ca nơi khả năng cùng nơi tạm đàn bỏ là miền hay ấy chẳng ấn á và bị phục lộ bị bật tế khả năng làm bọn nó bật tế dưỡng tế kê ấy dưỡng chia dưỡng sắc nạp và được nhóm ấy nhóm chia dưỡng sắc nạp đáp bọn miền ăn được thử hay lâm lắng tê cà phê nằm mấy chùm nẹ đại kì khlang khlang nằm khlang nằm bọn đó nè bà kì khlang khlang nằm bọn cứ phần đời từ lưu kì đại kì chỉ nẹ thu thi nẹ miền ba đời trăm trở nè ngày hay dương từ trị chê cho mùi kì nằm bây bàn chì cũng nếp được bọn một bọn ri chì bật phép nằm bọn dương ngày càng tài cú làng miền làng đó bà nè ngày chẳng sợ đọc đây mà đồng lại nơi trong này đằng nắng cứ thưa ở dương miền priệp chìa môn ai chứ nè thì bị tiết thưa ở dương sư bộ ốc ca bà sư bộ ốc ca ai đằng tì ốc ca thà là cái xã này cụ râu ấy cụ thơ ấy rồi cụ mình thưa tầm ra sân bà hơi nó bị đại dương cầm hậu nó cứ về miền tây nếu bây giờ dân miền trong này đắng cầm hậu miền tây đã cầm hậu miền tây chẳng dân thưa tử ở cả đài là chuột chỉ cứ dân miền ở cả chuột chỉ tràn à nắng quan đường trong này đắng á bà này chẳng trong này đắng nắng vì ai sẽ bảo tự ba này xa tại dương chia diêm sắc xa riêng sâu tiếng cả sẽ đáp kinh gì o o tiếng cả an được hơi bi sinh đi an được hơi cũng nên tiền ca đa từ chùa mình luôn nơi khnông phong cùng đôi chuyện là hàng cà phê rồi lại hộp chóc dương thử chia diêm kết liên sâu bị xâm đại kỳ và hộp chóc kiểu dùng mà đòn chẳng nữa và chẳng sơn group họ quân sơn bông ổn được tua cả group pi nhom cô làm nón là nhom chỗ chỗ ruộng đấy cứ nằm bay phiêu đi chim rạ ơn đã tiếng bông ổn tiếng group nhom và họ quân chẳng